Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík November 2022. Azad TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Indiyar abahawar hálot agottú aró uwát asé hóraf. Imran Khanor uore hámla loiré fouj ókkolor hílaf karwai solaibólla aroz goijjé Imran Khane. Duniyar abahawar hálot bicí nazuk óiye hoór UN e. Hóboror tofsil. Gelde hoó ek bosór lóti duniyar abahawar hálot bicí nazuk óire duniyar dhoilla bodhoilla dec ókkolot lagattar búsal ar tuán ókkol aiyér. Zere New Delhir abahawar hálot sairé decór hókumote dhoilla bodhoilla ham ar iskul ókkol bon rakíbolla elan goijjé. Abahawar uzir ókkolor statement mozin Indiyar razdanir abahawar hálot bicí nazuk óiyoré decór hókumote gelde hoó ek din lóti nizor iskul ar tijarotor kempani ókkol bon gorí raikké. Zere abahawar hálot sairé New Delhir hókumote abar nizor iskul ar kolej ókkol budbar lóti kúli dibou hoói elan goijjé. New Delhir hókumote nizor am manúic ókkolore hefazot rakíbolla abahawar hálot sairé nizor hókumotor ar dhoilla bodhoilla ham ókkol bon gorí raikkíl. Zere abahawar hálot sairé decór hókumote abar nizor tijarotor ham ókkol kúli dibólla feisla goijjé buli hoiyé. Seheti uzir ókkolor riport mozin thándar mousum cúru óibar age decór razdanit hawar level bec baijjé. Zere abahawar hálot loiré decór 20 miliyon am manúic ókkole nizor zindigi thík gorí guzara gorí nofarér. Pakistanor agor Prime Minister Imran Khanor uore gulir hámla loiré decór am manúic ókkole hókumotor hílaf lagattar hora tonkid zanai aiyér. Zere mamla yían loiré Imran Khane nizor decór foujor chifor uore karwai solaibólla decór presidentore aroz goijjé. Pakistan Tehreek-e-Insaf, PTI, partir uzire nizor uore gulir hámla loiré decór foujor uzirore kusuri diyé. Zere Imran Khane mamla yían loiré decór presidentore foujor chifor uore thík gorí karwai goríbolla nizor letterot midiyare zanai. Inter-Services Public Relations, ISPR riport mozin decór agor Prime Minister Imran Khanor uore hámla loiré decór foujor chifor honó dhoilla hát nai hoi saf inkar goijjé. Zere gelde macot Imran Khanor uore mamla loiré decór foujor uzire midiyar konfarensot boccíl hoi midiya riportot zana giyé. Epril macot Islamabador parliamentot vote nofaiyóre Pakistanor agor Prime Minister Imran Khane nizor hókumot eri diyé. Zere soledde decór hálot saiyóre lagattar hókumotor hílaf hortal solai aiyér Imran Khanor parti. PTI partir member ókkolor statement mozin decór agor Prime Minister Imran Khanore mari felaibólla dec soladde Prime Minister Shehbaz Sharif, foujor uzir Faisal Nasir ar hókumotor uzir Rana Sanaullaye miliyóre Khanore mari felaibólla gulir hámla solaiyé. Zere mamla yían loiré Shehbaz Sharifor hókumote hora karwai solaibou hoi elan goijjé. Imran Khanor partiye gelde hoó ek mac lóti lagattar hókumotor hílaf hortal solaibólla decór am manúic ókkolore aroz gorí aiyér. Zere decór elekcon goríbolla Imran Khan ar nizor partir uzir ókkole Punjabor Wazirabad zagat hókumotor hílaf hortal solaibar thaimot manúic uggúaye PTI parti ar Imran Khanore mari felaibólla hámla solaiyé hoór maher ókkole. Soledde Russia ar Ukrainor mazé maramari loiré duniyar dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkolor tijarotor hálot bicí nazuk óiye. Zere Imran Khanor parti soledde decór tijarotor hálot saiyóre hókumotor hílaf lagattar hortal solai aiyér. Islamabador officials ókkolor boyan mozin Imran Khanor uore mamla loiyóre decór foujor chifor honó dhoilla hát nai. Zere Imran Khanor uore hámla loiyóre PTI partir member ókkolore hefazot rakíbolla decór hókumote fouj ókkolóre rakíbo buli hoiyé. Duniyar abhawar hálot saiyóre UN e duniyar dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkolor lidar ókkolor fuáñti Misirot mitingot boiccé. Zere solodde duniyar abhawar hálot thík goríbolla UN or cif Guterres e duniyar dec ókkolóre ekku fuáñti miliyóre ham solaibólla aroz goijjé. UN or uzir Antonio Guterres e COP27 summitot duniyar abhawar hálot saiyóre duniyar dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkolor lidarore aró bicí huciyar táibolla aroz goijjé. Zere din din global warming or hálot loire duniyar temperature bicí barer hoi huciyari diyé. Cómbare UN or maher ókkole duniyar dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkolor lidar ókkolore solodde abhawar hálot saiyóre zoruri abhawar hálot thík goríbolla ham solaibólla hoiyé. Zere carbon dioxide level homaibolla decor lidar ókkolore tel ar gas hom istimal goríbar mocuwara diyé. Misiror President Abdel Fattah al-Sisir hotá mozin solodde Russia ar Ukraine or mazé maramari loire duniyar abhawar hálot aró bicí hóraf óizar hoór. Zere solodde duniyar hálot thík gorí nofaille duniyar abhawar hálot aró bicí hóraf óibo buli hoiyé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró. Ar dhákottú asé de bell icon ore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.